In
ana tuina o tō manumanu le ekalesia sa ngātu pe telo ma paulo o le tātou sulufanga lea ia e ona sa'i la titi asi o tātou ekalesia o titi lava taunu umaisi o tātou tamā ia ona tātou aleanga le ala le nei aso whaapitoa mno whaaralo lava whaafitai.
mua no whātulou, tulou na ia le fia mai o Yesu sa kalameta o le alofa. A opa e whaile ngā tai whane lea, o lea wa sau le vāna tiu tau mai le vāna tau, o lo ma mau pea lango no vāna whao le afolanga. Whaaftai le tua, o tau mai I manu, le fio mai o se tātou tamā, le whaao le kāle sia sa mua pangpang. E afua I le tūla I e whaaleo, whanga mai le fionga mai a pātele, le fio mai o le tātou tamā, pātele sa ngato maunga o tēna, fionga ti akono, tai whono ma le laulau a whono e maisel ma ave ese le kāle sia I lauri nei. Leo ato ai manun malai o sa ngato pētelo ma paulo si o tātou tamā. Se a mai se pati e whawhero I atu ai le tātou tamā, whaaftai le atua, o leo tātou whairoa I luma o nuu, ai le o tua o nuu. Ia avelevi inga I le atua au le nei tūla, wala au atu ma le nganga mawalalo ma le nganga whaaftai tele. Se o tātou tūtūla, se o tātou amatalia le nei sauninga mamana, whaaftai.
O nei lava tangata pa ia na manu maloi vai nga uma fal tangata. Ma li lingi o la ua toto ma fisosoani li tupuae o le kalisia. Ono le lata lia o le ipo popo ngao le di. Na vea i la ua o uoma mai le atua. Le suaval ta mama le alo ma le anganga pa ia. Ia te o tautu mau le fire mua le di. O se aso le lei, o se aso manuia, o se aso whaftai. Ua lele ua whaalia fo i le alofa muti vale o le atua. Ina ua mori o mai lo to soifua mso tatu wola. Tatu te patpatia ma whaamatia le nalofa. E ala i le nei taulanga pa ia o le ukalisia. Ia tu lona ia tapu a whanua ma mamalu o whanua. Le nuu me la lalafanga o te talitonu o to uli ma to sina o le atu nuu. Ai meisio le lalafanga nei ia o le natu fatua inga tausi lea. Au le nei tae au au maia le nganga o le atua e vaisau sauina i le nei whatasinga mamalu. Ua maualunga ua poto lo na inga whapa ia ina. Ua fionga pātele sangato tavete, mangotenga, a lori soifua. Nā fwoi la ua fionga a lisa, ti akono feta, whaatalo whaantu, maofo alofa i le nei tae au. Su fwoi le sunga le whawhingainga i avisesio ma le whalitua, ia, hape nā fwoi na watu le limo le whaatalofa, wa ia mawalunga o le kālesia i taitei whono, ma le laulau a whono, ia tainane a inga umo si o tātu e kālesia nei, o Petelo ma Paulo. O whalofa fwoi nei o tātu a inga wōma e masani, ia o mwhai o tātu tapua i whantasi. Se o tātu whaaya ea lava ma mati le mamalu ma le matangofia o le nei sauninga, e ala i loto waso soifua, o le surufanga o tātu whamamaluina, o toa manu ia o le ekalesia, le la toto ma saa sa whaitaulanga ai, tu ma oti maola le ekalesia, e o mai lava i ona po nei. I o mai ale ai ngā o le tua tātu talo te mamori fo i le nei taulanga, mo nai o tō a inga umalava. Ia lo loto le whātua tua, whaoloina o tō i kalasia i le mai le tua, ia wale tātu savadinga i le ola nei. Talo fo i mo nai o tātu a inga ia mese mana tua le au whai ngā luenga, o tua asa le ngā suo le tai au, e ala i le tala le leima le whaatuino le kalesia i so tātu a lalawhanga nei. Tātu talo sau whangalo la tu malanga i le malo le atua. Ia mo le whai ngā taulanga, ia whaavai sauwina i le atua la tātu whai ngā taulanga. Ia i le aso, ia e meiso le lumana i si o tātu e kālesia, ialo ia ma whanau. Ia ma whai e ilantou o na mori mau e whaawau le e kālesia ma le tātu whātua tua. Ia, o sesi fo i eini mana o ngā whaapitoa, mana tua i lātou whaatotoria i ngā sengasi, ia nisi foi o tātu a ingolo i atu nuk mamau, tātu motu tua oi, ia tātu talo ia sauwha ngafo i lātou mamalu puikuia i ngā luenga o loo fua ma whenga iai mo i lātou. Ia mō tātou lava i o tātu nei, meisio si o tātu mtanga luenga i ngā luenga tau atiae, ia iai foi i whaamalo si au o le nganga o le atua, ia meisio tāru sanga a Paulo Petelo ma Paulo, ia mo i tātou umalava. Ia lei ngā o le atua pa ngāfo i lea, e le aiso tātu atu o toa. Tātu lava o tangata si sēri si le whangapa ia le atua. Io maia tātu to ele io na luma, e ala i le tātu talo, whamangalo mai tātou, whamamai tātou umalava, ia tātou pati ala ngai le nganga whaftai e nei tau langa pa ia.
fa mai e tātou le tua le ona le mana uma fa mangala mai e tātou ang sau. Tai tātou le ola e whamavau. O le vinga i le tua i mea, o pito alunga. Tātou talo. Le atua lo mātou ta māua e foi mai e mātou le aso le. Le fia whamalu, le aso whailonga o apostolo pe te lo mapau. O la ua maua mua e na we kale sia le whantua tua. E whantu mauina i mātou le upumoni. Malawa o ngā whaloloto ina pēr lo mātou whantua tua. E au na matau tua i la ua fiu. O la mātou o ngene lātou lo mātou o le eskeri salo ualo. O a soifo e amplifatasi mo e mane nganga pai. O le tua mo whamau na
o le folafolanga, ma le tusi ngā luenga au apostolo. O na poia, na pupu e ai le tupu herota, nisi o le ekalesia ina ia whasawa iai. Wana whasioti fo ia kopo le uso ane i le pelu. Wa ilo fo ia, ua whiawhiai i utaia. O na whaasosolo ai lea o na pua ia Peteru lava. O na aso ia o areto ele whawheteina. Ua pua ia te ia, o na tua i lea i le whale pui pui. Ma tu ina atu i tangata tau, e taito whai vasenga, e wha e leo leo ia te ia. O manatu ia e taita i ane ia te ia, i le nuu pe a mawai le paseka. O le nei, o leo leo ina Peteru i le whale pui pui. A ua whai le tasalo whatawa nau i le tua, ele e ka le sia mo ia. O ina taitai he rota ia te ia i whafo. O lea lava pō na moe ai Peteru i le wā o tangata tau e to lua. Ua nono tia o ia i mai au o mea e lua. O leo leo foi luma o le whaitutoa, o leo leo i lato i le whale pui pui. Whauta foi, o le angelua le li i watu mai. Ua pupula mai foi le malama lama i le whale. Ua na tā ia Peteru i loina i tū. Ma whawhangu ia te ia, ua whaape atu. I nātu ia i lunga, ia vave. O na pa ui whaleo o mai au o mea na iona lima. Ua whai atu le angelu ia te ia. Fusi ia o ofu, ma wha mau i fo se vai. Ua whape foi na whaia ia. Ua na whai atu foi ia te ia. I nā pulpulu ia lo ofu, ma muli muli mai ia te au. O na alu leo o ia i whafo, ua muli muli atu ia te ia. Ua le iloa e ia, ua moni le mea ua whai le angelu. Whate e ia, ua wa aia se whaalinga. Ua mawai tua ia te ila ua le mua i leo leonga. Malona lua. O na o lea o ila ua le pui pui o mea, e o atu ai i le ai. Ua matala fua, lea ia te ila ua. O na lao atu lea i whafo, ma la sa vali atu i lea la e tasi. O na tu ua loa lea o ia i le angelu. O whatu a mau manatu ai Peteru, o na whape lea o ia. Ua oilo nei, e moni. Ua awina mai e lea li i lana angelu. Ma ua la vea i mai o ia te au, ai limo he rota. A tōma mea uma, ua whaamoe moe ai le nuu o iu taia. O le upu a le li'i. Fala mai ata mai o pupunga umalava. Mai ata mai o pupunga. O te whawhtai leni a so umalava. E leo nona vi ngai lo ungutu. E mita loanga ngai leo li'i. E whalonglongo ia e upupo ngaina. O na lato fia ai leo. So fanene atu le ali, fata si mau, maya tato vivi fata si, ilona suafa, no sali atu le ali, ona tali mai le oia ya te au, mana la veina wai mea. No
Ona whaolina leo I lātou, elema, foi o lātou mata. Nā malau atu lenei tangata ua tinga ina, ona whawhonga mai ai leo lea li'i, mana whalai a te ia, I ona puapua ngā umalawa. Ino tawhata ia o tō, ino I o tō I loe le a li, amui ala wale tangata, o le whatua tua ia te ia. Ino tawhata ia o tō, ina I o tō I loe le a li, amui ala wale tangata, o le whatua tua ia te ia. O lona lua wharafolanga, mai le tuse lua Paulo I a Timoteo. A whai e te tuina atu nā mea I le ausu. E whai ai oe ma au na le lei a ke liso Iesu. E tausia oe I upu o le whatu tua, ma le mata upu le lei ua e ta hauwhi ai. A o tala le anga o le wawau, o whawhine vale matua, ia e alo e se ai. A waia o ngā fo I le whamasani I la le tino, a o le amio atua e a o ngā lea I mea umalau. O lo I ai le mea ua fola ina mai la le o langa nei, a toa ma le atali. A e peitai, nā I Roma o ia o na matuasa ili mai lea o ia I a te au, I le ua maua. I a whao ina atu e lea li I a te ia, I a maua lea lofa mai lea li I lea lava aso. Ua e iloa le lei, o mea tele na ia au na mai ai I a te au I Efesu. O le upu a le ali. Tutula I mai a whaafelo I atu le tala le lei a le ali. Teru oe, o te atia e fo I lau e kalesia I lunga le nei papa, e le mawhai fo I e whai tuto o se oli, o na manu malo I ai.
ua tasi le lima o tau. O le whalawhalanga me le vangalia pai entusia sa ngātou mātai o. Ua mali watu Yesu ele o Kaisaria Filipo, ona fesili atu leo ia i ona so. Pese ale upu a tangata i le atali o le tangata, po o ai. Na lātou fai mai lea, o le upu a isi o oe Ioane le Papatiso, a o isi o Elia, a o isi o Jeremia, po se tasi o le au perfeta. Ona feta lai atu leo ia i lātou, a o tou, pese ala o tō upu i a te au, po o ai. Ona tali mai leo Simeona Peteru, o oe o le keriso le alo le atua soifua. Na tali atu leo Yesu i a te ia, a muia oe Simona Paiona. A wae leo se tangata na ia faali atu i a te oe, a o lo uta maa o le langi. O te fai atu au nei i a te oe, o Peteru oe, o te atia e fo'i lau e kālesia i rungo le nei papa. E le mawhaia fo'i e whai te toa o se oli o na manu malo i ai. O te avatu fo'i a te oe le ki o na malo le langi. O se mea fo'i e te fusifusia le lalolangi, e fusifusia fo'i le langi. O se mea fo'i e te tatala le lalolangi, e te talaina fo'i lea i le langi. O le tala lei a le li Ana e sau e peona e alu, se manu e te alu e peona e sau. Se tau whaaloloto ma mawhauwhau i le whaupunga. Ana e sau e peona e alu, se manu e te alu e peona e sau. O fasifu ai tau ia e whamanatua i le so. Le surufanga o le tātou mtanga luenga po le tātou e kālesia. O lo fafola ai le fala i le tala le lei. Po le ale tau nuonga o le tala le lei. Sau e peona e alu. Alu e peona e sau. O se whaasinonga manino lea ia i tanto. E le ai se taunu unga o le tala le lei se i vanga nā ua tātou whioti. To preach the good news and to do God's will has no end. It is our calling to do these ministries forever to your death. E le ai se taunu unga. A o mitanga whaia e o le kālesia i le so. O te whaafutai e ia uia i le tō wha. Nā lai, o na au maia pe telo ma Paulo e whai mo tātou surufanga le tātou mtanga luenga. O toa manu manu o le tala le lei. O whaavai papa i o le kālesia. E peo na whaamanuia ai, le tai o le ekalesia o Yesu le leo ma moe le lei. Le alal sato tali foi tau. Pe a tato patpatia ma matia, ma sei fofola le fala si tato fasoa. Le manuia ma kalesia tato te moua mai le ekalesia a mese,
o tātou surufanga o lo tātou whamamalu I le so. Le ti oa anta tau e le au popoto o le tusi pa ia. Le tusi o ngā luenga sa tātou whaangolongo ai. Fa mai niso le au popoto o le tusi pa ia. E te tau na sui le tusi o ngā luenga le wapostolo e whaingoa ngā luenga le nganga pa ia. Sui le ngā luenga le nganga pa ia. Ai sea, uai matautia mea, ua whaia e le tua. E ala li whaavai papa o le kālesia o Yesu ke riso lava lea. Sila fio le ola o le kālesia. O le toto masaa o ana au apostolo. Apostolo le ali. Le tioa a whai le whaamtalanga. O le fatu o le fatu tua, o le toto masaa o le au malitile. The blood of the martyrs is the seed of faith. Le fatu leo le fatu tua. Ai a fesili ata tau le so. What is the Catholic Church? Le ale ekalesia katoliko. E tali lo tau surufanga. E tali le surufanga o Laulii. E tali le surufanga o Asiri. O le whamamaluina o Petelo ma Paulo. E iei le so. Whawhena tali. Because the church is not only holy, one Catholic and Apostolic Church. O whalangi langinga ia tātou te mita ai, e whalangi le ekalesia. So se mea e tātou te oai. E mamae ai tātou. Ile ekalesia e tasi. Ile ekalesia e paia. Ile ekalesia e katoliko. Ile ekalesia e apostolico. Awana whawaina Yesu I lunga le au apostol. E mai le tusi o mateu tātou whanongolongo ai. Petelu, o oe o Petelu, o Simona oe. Atia ele e kalesia, I lungo le papa oe. Peter, you are Petros, you are the rock, Getha. I lungo le nei papa. Whaavai le e kalesia e tuma oti. Tuma oti le e kalesia. E se temi sa tātou mawhauwhau ai, tātou whapea. Pare o le ala mea uwha ingoa, kako ekalesia o le ekalesia katoliko Roma. What is the name Rome has to do with the evangelization and the ministry of the church? O le whātou whala inga le atua e ese le matautia e le mawhai e tātou mawhauwhau na whawhasenga. Na au maia toa I o le ekalesia, oe maliliu Roma. Oe maliliu Roma. Ai se a, au ao Roma ia whaia maa ai tau ua le na vaenga o le larolangi nao na po. E au maia I le tala le leie, whaasala lauina I le larolangi antoa. Muli ta inga nao le ekalesia le tau I tātou Roman Catholic Church. Au ao toa ia e tātou te whamamalu I le so. O la tino ma la toto na masaa mawhasia I le ai Roma. Ai o Roma fo ina whaafuafua ina I le atua. E au mai ai le tala le lei na ia sala lau. Au ao le nuu o we whaataua inga o nuu e tumu I ai tangata. Ne ia mawhai o na vave le tala le suafa o le adi. Ma le tala le lei. Le tātou walawina. Tātou walawina. Se tātou tu tala noa I le amatanga o le lau. Sau alu. Sau alu. E le amata le launga. Come and then go. And when you go, go forever. Don't come back.
No, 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 no. Come, you go, and then come back, then you go again, then come back again. O le kalesia lea le ngā o le tua. O le kalesia lea. A o tātou whai malanga pea, e tātou te o atu, o mai, o atu, o mai, o mai, o atu. O le whaawasenga ina lea o le misiona le kalesia malanga whaato whala inga. I mentioned this before. The church exists to evangelize because of its very, very nature and essence is that the church has to evangelize. E se taunga ku woe ka lai. Mafuanga le la matanga o le launga. O maia, a fio maia, su mai matala mai a ao, tatu mafuta whaalongolongo talisua i le u. Talisua i le upu ma le tino pa ia o le keriso. On tatu wo roa lea. E tatu wo ea. Si tatu wo e whaiska ko ngā luenga e kāla i suri. Aku wo e share. Share ka ko whātua tua. Whapea ka ko ia i nau tatu ni tatu e kalesia. Ngali e kalesia katoliko lava. E ngal pauar ke me tau i le lotu nau i tatu wharisāpea ka ko mai le lotu. Vai, o le tātou misa, pi ona o launga so, ele umai whaitutoa nai. Ele umai i whaitutoa ia pia tātou atu, o whāso i fua, wa umar ka ko misa. Le ai, the mass doesn't have an end. E tua atu o whaitutoa. Mailinga ngana whalatina e masana whaiti a kono, ite misa es. Ite misa es, what does it mean? Go out. Go! Go and tell other people about what was happening here. Lal mele kupui. Holo e tau whe mei ale upu wholofola. Whai mei ale sau noanga le tua i antatou le nei asu. Holo e kau tangata. Se wha soa i tangata. A uman tatou o. Sori koe fo i mai. Koe fo i mai. Whapenale ati na ino le ekalesia ma le ola ino le whatuatua o tātou. E tātou te o mai. O whasoa le o se tauranga. A sau le Easter Vicho pe a tātou celebrating al tātou tauranga pa i o le misa. Easter Vicho Mass. But when we say that Mass or celebrate that Mass without anyone being baptized, a le eise tangata matua wei o tusi la fia o le pōlea, e whate tau lava i tangata matutua li liu mai tu tonu o le ekalesia. A le aini tangata e pape te maina i tu tonu o le pōlea, then we question our evangelization. On tatu fesiri lea. O whea lai awe il tatu whaatala le lenga. O whea awe il tatu whaatala le lenga. Pe a whai, e le aise si e pape te maina. A tō whaafonga i te talo e whai le vai tausanga a toa le e seta. E ta talo ai lava mo tangata fau e li liu mai tu tono le e kalesia. It's a good news when you heard the news from the US, our church in the US. Oka, kua koa kele na wā tangata na pape te maina i tausanga. A me se tausanga se mwai atu nei, ma tausanga te nei. Tausanga nei. E rei loa, it's a mystery of God's love to us. O kasi to o telo le whaitaua o whai o tangata. Ua toi fwoi mai le ekalesia. O se mita mitanga leo le ekalesia. Ai se a waolo o olala na whaatala le lenga. I Afrika, kontinenta o Afrika, ua whaamawina o le kontinenta pito sili lea. O na ola, maola le ekalesia. Taupa u Latin America. Taupa u lalo i Latin America. Au Afrika, ngō matua iola le tala le le. Ia tua ia tai o toa tunu. Tasi o le mea, sa Universal Church. O mea tupu i o i Afrika, tupu i Amerika, Latin America, o le ekalesia lava e tasi e tātou e tupu ai. Ai toi tuli loa le misiona a au na o tātou whamamaru i lea so.
Tōl pūlo ma watu le nganga whawhitai. Ia Petelo ma Paulo. Aua o pou malolosi ia o le whale o le ekalesia. Na wali ia. Ai na oa, la lafo o mamea. Le ai se fefe. Le ai se toi foi. Ai oa. They go for broke. No retreat, no surrender. Ai se a. O kama ia ngā o ma le ola. O le whainga taulanga lea. Lea o tātou patpati ai ma tātou mita. Toto masao au auna. Wa ola ai le ekalesia. I le lalolangi atoa. Ia, Laulii. What is that has to do with your faith as we celebrate today, your feast day, Peter and Paul? It's really helped us. And I believe that celebrating your feast day should be a time to encourage us. If I'm tatou, le taimi au mai ai, le whaariliunga o le nganga o le atua i tatou. Ia tātou bau ai le loto matala. Le loto matala. Ioi. Ai sea, o le tangata e loto matala i le alofa. O ina le mea o lo nofo ai le whamanianga le atua mo i tātou. O le tangata e loto matala. O le launga le i le aso, pe on tau sida fia, o lo whamanatu e tātou e kalesia, le aso sfulu ma le whao, le aso sa sfulu ma le whao le vaitau sanga masani. Ono tātou o le tātou fistei o tai au, lea o tātou whamamalu i lea so, e tātou te whamati e ai tātou fistei, ma tātou patpatia lea lofa o lea tua, e ala i tātou e kalesia. Lala le tātou tali whaitau i whamanatu ina o le e kalesia, o le tātou aso whamamalu po le tātou surufanga. O le tali, o sa i tātou e kalesia. Tātou ngalu lue pēa ma le puno wa. Whaawau ngā ruenga le lei. Matala pēa lo tau whina ngalo mo tō loto. Ne ia whaasoa lea lofa i to tono le tātou mtanga ruenga. Tātou puleanga, tātou whatasi, mai tātou umalava o a inga o lea tua. O te la unga lava ma o tamu whai o te ola pēa le manu lauti o lo to whinga. Lo to whinga. Love is sacrifice. O lea lofa e whaitaulanga. E mafua i sea, o le tatununga o le au auna. Au noa ma le whaitaulanga. E whea o na whaamtala i tangata lo tātou alofa. E whawhea o na whaamtala lo alofa, pe a le aise taulanga. Lu'i a o e lesi tentiti whau o tātou. E le si affine whau o tātou, whai mai. Sao whai atu. Lan me o le vai ai o i tātou lotu. Lan me o le vai ai o i tātou lotu, whai mai. Bishop, remember you say that God is everywhere? But that doesn't mean, you're not going to come see God here. No, that's what I'm... Mena o le to sa o i tātou lotu. God is everywhere. Yes, of course. God is present everywhere. But when you come here in this church, of course, God is present here. But the reason why you are here is to worship, is to give love to the earth. Tatu tapua inga. E fais tapua inga il tau fale, e reis tapua ina e fai ai. E whapaia se areto ma se waina, e le aila se mea fai ai. O le mafuanga, io e iai fo i le atua i lo fale. So se mea tatu teo ai, e iai le atua. A le mafuanga tatu teo mai ai le malu o le ni. E tatu teo mai e tapu ai. E tapu ai. I hope I have more time to talk more about these. Praise and worship are two different things. You can go anywhere and keep praising God and say, Amen, Hallelujah. But the question is,
do you worship God? Because if you worship God, it has to do with sacrifice. E whai lau taulanga. E le ngale pepese i runga, pepese i halo. Ai le seu taulanga. Io e whai taulanga. It's happening here whenever we celebrate our Mass, our Holy Eucharist. E whai el tatou taulanga. Nā taulanga. Taulanga i le taimi. Taulanga i le seleni. Taulanga i mea uma e tatou te momoli mai le whata whai taulanga. O le tatou taulanga lea ave i le atua. Tatou taulanga lea. E whai ana utana lea. E māneia tele le ola i le ainga. A wai whata i tai mai ai le mātou ainga. Ia le matua i ese o le whai ngā taulanga le kato. Whai taulanga i le kato ke mai tauina le utina. Ioi, o ia mātou. Se i longa lava e oso le tāwale o le aoi le lotu. O na uwha alongo atu leo wha mai. Alo ako ai kongo lau ako ngale ngai e li keu kusi e mai. O na whaile se o toin, e isa ukupe se ku kongo le keu kusi. Ia o mea ngau whakaika inga. E tupu foni mako a inga whea. Whai o le taulanga lea. Talo whai whato ata pena mamana tua le taulanga te me oso le tāwale alu le loku. Ia karusi e le whape ngaka kou tātou ie, ta pena al tātou taulanga. E leo te whai atu o taulanga. You know, le si taulanga ua lava. Don't you ever forget. Another taulanga lo whai e tātou. Whai whai le māngai o tātou teu. Oka. Māngai o teu o tātou manu whawhtai tō pulo watu le nganga whawhtai. O teu ia. O tō sila. E le tau ngō fie. I do really sincerely appreciate. E le whai ngōwhie, o te manatu o le whoi la au mai ula. E le tau ngōwhie mea ia. Tātou wa ai le mystery o mea ia. Le mystery o le alofa o le whai ngā taulanga. O teu ia. When you see this beautiful keu, o lea te wa ai le seleni, sao pe skako ngala unga me media o le te va ai le se lendo le tupe ale tupe o lo taimi o lo wafu le dingi o lau taulanga le na. And that's the reasons why professor. Do you know that the Mass begins before it begins? Tatou loa le misa na amata ili amataina le misa. E a fua isea, o le teimi ana e whaia ai teu nei, o le teimi ana e salu nai tu lou, le tatou malumalu ma whaamata ngōwhie, ma teu ina. O le teimi asa e sa ili ai lo ofu e ofu le taulanga pa ia, ma e sa uni le po ana po. That's the beginning of your Mass. O lau taulanga na sa uni, ma au maia. O le amatanga le na. O le taulanga pa ia o le misa. Wai la ia. E wha mau popo mea uma o le whai ngā taulanga. I le areto ma le waina. Le areto ma le waina. O le alau taulanga momoli mai. E taualunga tato taulanga whatas. I le areto ma le waina. Le areto. E leo ko me ki le sau le areto mai lunga. E leo ko me ki tatu atu oi karikari le wainga le upa u mai le wainga. No, le ai. E a fia ai le tupe. Le ala leo le tatu talo. Talo leo si taulanga, whai mai. Lea li ia. Ia e whapa ia le nei whalau. O fua o lou ele. Mga luenga a mātou tamatama i lima. Leo au mai. Leo a mai mātou te momoli atu i ate oi. E le nao le wainga nā ma le whalawa. Ha o mea ia. Blessed are you, Lord. We have this bread or this wine. Fruit of the vines and works of the human hands. Ila ia le mana ia.
Whai u le moringa mainga o le tātou taulanga. O le taulanga siri siri. O le mamori na mai o tātou tangata. Mamori. Ai sau male ula, ai sau male suporio, ai sau male waina. Au ki sau whapea ngale waina man suporio. You are bringing your whole family. You are bringing us on the altar. Even the deceased, even our loved ones who have gone before us, it's here. Lea tātou te momori runga le whatawhai tauranga. For what? So we can ask the Lord, please Lord, come and transform, substantiate this gift so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. Waila le loto le tatou sauni. O ta uam whamtala i le aso o le surufanga pe telo mapau. Ia toi manatu ai tātou ekalisia. Il tātou mafutanga so vavana lata. Matoa manu o le ekalisia na fofola o la uaola ave le malosi atoa. Ai masaa o la toto. Ona o le muri a Yesu malana tala le lei. Ia ola, maola ai pēe tu mau e whamavau. A whailawa e sau. Le alala e alu nei. E toi sau. Koe sau kai au pe. Koe sau leo sa. E te toi sau foi. O le nganga atoa leo mai e poto tātou o se ai. Tātou whasoa. O na wawa ai. Whape i mai leo la ina o le tala le lewa yaso ma lewa yaso. O ke papole. You know, my concern is that I avel tātou sauninga o taulanga pa i o le misa. O se routine. It's like your Sunday routine. O ke papole i whapea tātou. Hol misa. Ai le ai se mea tātou te oma tātou. Ina ia tātou tui fōi mai. E le ngata i lea. Au whapa ia ina fōi tātou. Mai lava i le toto masa o apostolo tātou whamamalu lo tō surufanga. E a vea ai tātou ma apostolo le tala le lei. Just want to remind each and every one of us. We are also called to become apostles of the good news. Apostolos. You are an apostolos. What does that mean? O oeo le apostolo. La le wingo le upu apostolo. The one who is sent with power, with authority. O oeo e aluatu ma le malosi anga. Ma le malosi uma. E whasoa ai le tala le leia le adi. Ia le ngao le tua, ne yaso le tātou surufanga alofa mai le tua. Wha o loa ina pēr tātou I kalasia. Tātou maua I le onu sai, tātou whainga taulang. I oe, o le onu sai, o se la aue o ona, ai fua mai, fua sua madie. Lava lo tātou vituti o le onu sai. Tātou wola I le whātua tua. E alai me whai le tātou ekalesia ne ia mau popo le tātou ekalesia. Wawa aina nei ainga, ia manai tangata e vai. Leo vai fo ngale. Nai tu sila fia. O le nganga o le ekalesia, ia mau popo mai le nuo le atua. Se lo mea tātou te maua e manuia ai tātou. A le whasoina o le alofa. O le pine wha mau lea. Ai le wha pia fo I se longongi mea ke kele. Well, that's the temptations. We live in that kind of temptations, like we only do big things. Ngā mea ke kele tātou te manau ia vai uma mai le lalolangi, ia vai mai a ke au leo ke whai mea ke kele ma la pepoa. Mai Saint Teresa of Lisieux, of the little flower, even small things, extraordinary things,
Mea lai titi ma le whātauwa. Ai whai lea rofa. Ea vea ai oe ma so o moni o Keriso. Ma tangata pa ia o le li. Ia tātou mtanga luenga i Laulii. Ia ua ne ngalo le tātou whātua tua. Ia tā lai pēa le whātua tua. Fo i mai e whāsoa le whātua tua. Ma watu, ma sa laua, ma whaasala lau atu. Le whātua tua e peo ona. Malili wai, toa o le ekalesia o pe telo mapauna. Aua o ia lava, o le papa, o le taitai o le ekalesia le laulangi a toa suafata ma le alo mre nganga pa ia. Tātou whalongolongo le ufolfola mo i tātou le tātou sulfanga le nei asa. Ta mala watu whamulmo se tātou tutulai. Wha i loa lo tātou whātua tua i lo tātou atua. O te whātua tua i le atua to tasi. Le alo to tasi lava o le atua. Le whanau mai tamao le whaia se metas. O le atua mai le atua. O le man malama mani man malama. O le atua moni mai le atua moni. Whanau ai le whaia. E winga tutusa o ia mali tamao. O ia foi na whaia ai mea umalama. Liu tingu tangata ai o ia tauko o Maria. Baua vea i o ia mtangata. O i tātou whakuluse i nai o ia. A o pule ponsi o Pilato. Iu mufu. Na fio ai o ia. Na fio ai o ia le nang. No fo ia le au tau o tama. O le ato e fio mai o ia mamanu. E whamasino ia e ona me uoti. O lona maa lo fo ila le aiso ngata. O te whātua tua o le ali, o le fo ia le ola, o le fio mai tama mo le anu, o le i fungia mia fatasi mal tama mo le anu, o le u fetala mai ala mai perfect. O te fatu tua le sia e tas, e pa ia katoriko ma apostoli, o tautino atu papisonga e tas, bo le whamangalo ino angsala, o te fata tali totu ai. Lei o tātou mana o ngai ala ia tātou sanga lau tele, whaafonga ma sila mai lo tātou atu. Ia tātou tāsia lo tātou tamapa ia, o na usa e pikapo. Sa pēi lātou uma o soi nātu lo lātou soisua, ma le ola e tāla ilan tāla lei. O la tātou o lenga lea i leri. Le die fafu mai. Ia tātou tāsia sai ngā māloi sa moe siso, sa pēsi o tātou atunu nei. Ia maua pēre no se alsani o tangata, ma ia susia i tātou uma i lea rosa. O la tātou o lenga lea i leri. Ia tātou tāsia i lātou o lo puapua ngā tia i mai o tino, anganga ma le māsau sau. Tātou taloso i masasile mu o laulangi atoa. O la tātou o lenga lea i leli. Ia tātou tāsia nganga uma ua maririu. Ai maise nganga ua i le pule kātou liu. O la tātou o lenga lea i leli. Tātou talo mo ta mama tina mātua si o tātou mtanga luenga. O i la tōlo o saile sai o le talo mta puai. A wase manuia o si o tātou mtanga luenga. Ina ia maua pēle mālosi i la le tino, anganga ma le māsau sau. Tātou tāsia so i si o tātou mtanga luenga. Sa ngātou pētelo ma paulo, o lo tātou sulsanga. O la tātou toi o lenga lea i leli. Manu tua foi le au whainga ruenga, sungai whawhengainga ma whale tua e pēna mai ai le nā tuaso ma whauwhau. Ia e mese, ia le sunga ia semi, ma whale tua ia rieta le whaofu ino i la ua le tofinga fisosoani,
ia aiga fesoasoani e pei ona siiti ai latou ma maua nuu fou ia faamalusia i le atua le latou tofi auauna ia auā le talaiga o le finagalo o loo tatou tuatalo foʻi ia mo le atalii ia Paul Collins sa fauina le tofi tiakono ia i fiti i le Australian se mavai atu nei ia tatou talo ma ua lona malosi taumafai atu i le tofi o se taulaga ia faatasi ma le afioga le tiakono ia feta ia meisi o fanau seminali o le tatou puleaga o la tatou o lega lea i le alii tamā ua i luma o lauafio matou talo i pena faleo le fatua i lenei taeao ia atoe foʻi manaʻoga lilo i tonu o matou loto le alii e o e silafia mea uma e ala mai elo matou manuia o lofa lauafio mafoa talo tamā se e faamanuia aiga uma o sio matou matagaluega nei petelo ma paulo ia e mese o lenei aso faapitoa ou faamamalu ina ai lo latou sulufaga tumu i kalesia i latou uma ma au faamanuiaga o la matou o lega nei ono keliso o lo matou alii
taulanga i lo fata fai taulanga i alo whama i e whapa i. La mane i taulanga maro ai o manu o na i o mātou ai. Tia mātou e kāne sia nei. Me se o ai ngā umana tāpena i nale nei taulanga o keri solo mātou. Le ngau le tua i o tō talo tale le ala tātou nei taulanga i le tua te mai ona le mana uma. Le ali i a vatasi mai au apostoli i lātou sanga mo i mātou mori. Wa visoso ani mai i mātou whamamalu le nei taulanga o le alofu. Ma le nei fantasinga pa ia. O la mātou woli ngane on keri solo mātou woli. Ia fatasi le ali mautou. Ia fatasi foli a malopalopala. Asia ia o toloto. Ia tātou whawhetai, ia lilo tātou atua. Le tomai o le tua soifu e whamau me ure malosi umalama. O se mitam tang whaiai mo I mātou le whawhetai antu I antu. Nātu ia Yesu Keriso lo mātou ali. We whātu muri au mātou lotoa I le fia. O mātou whamamalu au apostolo tautau. O pētelo lo mātou taitai o le whātu atua. Ma paulo lana whailau. E au noa ma se fefe. O pētelo nāti aina le kālesia mwhanau mai ai whātu atua Israel. Ao paulo nāla mai ai lau walau I malo ma ia ve ai mawhaiao ngā o le lalo langi. Na tofu se ala whaptoa,
La fa poto ina i le so tanga i tas. Le anganga i tas i a keriso. Tali ai la ua fatas. Ma ua vi ai la ua i le lalo langi a toa. E ai le ona mātou fatasi ma ua apostolo ma ua angelu ma i le langi. Mātou te whāne ne tu mau i ante oe. Mātou i suina lo vinga. E whāvamau. Le te mae ua matu ai pa ia la ma o mea uma na e whaia te tau na vi atu i lau o fio. Le ola ma pa ia uma e mai lau o fio e la mai lo walo Yesu ke riso lo matu ni le ngarue ngale nganga pa ia. O lau tausa ngā ue wha ma popo se nu mo i la mata mai me oso ai le lase ia o le me ngoto ai. Mo lia se tau langa wa ato o toa le lei mo le mamalo lo suafa. O le ala le te mai. Ua matu au maia nei tau langa i lau o fio. Mātou te ai o i atu le mana o le wanganga i e whapa i e ina i lantou. Le ia vea i lantou o le tino. Ma le toto lo mātou wari o Yesu ke riso e ona le polo a ingo o mātou whama malu ina i ne misterio. Pōn whalanta ina i o ia. Tango ia i le areto ma matu i ante o e le whaftai ma le vi inga. Tofi e ia le areto mtu whatu no nau so o ma le whapea. Naftango fia iai o tō mama ai ai. O lo utino le nei o le afo i nātu mo o tō. O maea le tau mawhitanga. Tango fo ia le ipu to evantu i ante o le whawhitai ma le vi inga. Tu atu le ipu ilo nau so ma le whawhi atu. Nā whatango fia iai o tō mama whenu umai ai. O le ipu le nei o lau tōtō. Tōtō whinga inga fō uma le whama wau. E whama ninga i mō tō mtangatu. I whamangalo i nai i anga sāna. I o tō whaia le nei sauna. Wama natu i a te au. Mysterium Fidei.
le fam tungolo no mariu malo to tu o matu bori to ya to e tama ne ya reto le ola ma le i por faulta matu fafto ya tu walo ye matu e tu o luma ma nantu I la o fio so ani mai e matu uma o mau fangal tino ma le toto ke riso ne ia fata sa sia I matu le maftanga tasi le ngang pa ia le ali e mana tuala we ka le sia le lalolangi atoa le ia matu ola le lofa fatasi ma leo se fulma palo matu tama pa ia ko liolo matu e pe ko po ma le tu a inga sauma e mana tu matu usum tu fa fine fo ia tu lo la tu malo longa mal fa mo le toi tu ai e tali la tu fatasi mtanga tama li umal mala malama o la wo fiu e lo fo mai ata I matu malava ne ia matu wa nga matu te wai fatasi le ola e fa va ma via le tina tau po le tua Iosefo pa ia lana tane patasi ma apostolo mala pa ia uma o e na patino ina lo fina ngalo I tupulanga uma ma to te fia vivi I fanene patasi ma ila tau ila o fio ela atu lo walo o Yesu ke viso le to mama mana no ia vatasi ma yana ya te ile maftanga male nganga pai inga mal mamalwa to we la wa fio ile fama fama vaula Tanto tutu lai nei tatu pese fatasi le talo na mai lo tanto wari I. Love I mato leri malanga umama mai mato fide mo mato waso. Ilo walofa mo timuti vale vasa mato malanga sa. Pui mato mayantu ngau.
o mātou whāntatali antu mana whāma mo e fia. O le fio mai o mātou whao, o Iesu Keriso. There dia Yesu Keriso ne fetala yantu lo wa apostolo tu antu yantu tau lo filemu o tu fo yantu yantu tau au ne sisi la mai amatu sala fatu tu lo karisia au mai matu filemu maltasio lo malo le so ifai mo le fava vau lava yantu tau tu mau le filemu le di vai fa longo filemu. Whauta o Yesu le nei o le tamai mamoia le tua. Whauta i lena te avesea ang sala le lalolangi. Wia i tātou umalava o valaudia i lana tāre suanga. Vel tino mantoto Keriso mo tātou wale leola e whavavau.
Ia tātou te tānu. Le rie ia whawhau le ola o lau e kāresia i le mana o le neisa kalameta pa ia. Ia vea le toftofinga o le areto ma le awa onga le awa apostolo. Ma lai fusfusi ai mātou i lo walofa tu noa. La mātou o lenga nei ono keriso lo mātou wari i. Ala mai lalo whamibole. Ia, o te manatu o le atu nei awa noa i whanau te lavou. Ia, mo le lato whae miria. Ia, matu le awa noa i te fono. Ia, wha umai leo le tātou sauninga. Ma lo lava le usa.
Ya
vanganga pa ui lau fionga le te fono le nei tae o te manatu la tanto mai tasia e pe ona fonga fasinga manga i le nei tae ao le i fa tu ina le tanto maftanga i mese le taulanga pa i o le misa lava le nei ava noe mori fo i le nganga fa tele ma fa malo ua lau fionga pa tele sangato mangotenga te kele mo le valaudia le sa mai le fionga le tiakono ya sa pe foi le tiakono ya fet me se foi le sunga le fenga taulangi ma le tua ya fiol te fono ma le lau fono le lavalo le ekalesia yo na tulanga falupe fa te kele mo le valaudia tatu te patpatia ma pu e ina lo to waso surufanga i den so o le aso surufanga le tatu ekalesia i laudi matu ho mai lava i le nei aso e tu sila fio le afo le iwan ta un fai il tatu taulanga pa i o misa ia aso so atu vai madui pu e ngai loto finga o faisi kuai mai o le epiko po a te temi mua le nei o le ftalainga ia sita ngata saudia mai matu taval o mafau ina ua siasi mai tatu tatu falsao tatu puleang no mafau la ia i le ai o se au fainga ruenga o mai nu uli o te ilo le leia na ta tope le misa fi au nu uli ia sa wa wani si ana misa i fangtong o le te mua le nei o lo wola fa le o si taula o fai ai se misa i le si tu o le motu ai to fai le si tu o le motu sa fai le misa manave il tai o nei ia tutuli mai lava ia wal tatu sulfanga ma le aso e whamapu e tatou. Se lui fo i lea tatu te mafuta ma whanau seminalio o loo whai malo longa mai nei vai tau o le sama. Ia e te talo pea mo le lumanai o le tatu puleanga. Whai fo i sitianga o tatu sosoan. Ia e leto e pō lava se lilo e whaari pea. Tele na wao tatu e kalesia o le ale aini sosoan. Ia ponti a kono fo i ofo mailo latu soifua a wale ngaluenga ia tatu tira lafo pea o le kalesia ia o le kalesia Yesu tatu te wha moe i lunga le toto masaa o ana au auna Paulo mo Petelo mo Paulo e peo on tatu wha mamalua i le nei tae au a o le wha eanga ma le wha longa ma walunga e ala le tatu mafutanga ma loa lofa wha te kele lava ia mo le nei tae au le tātou wheloa ina. E pea ma le taitasi le tailua ia taimi. I tonu o tausanga. E tauai o nā asiasi le epiko pō ia tātou mtanga luenga. E le ngata i le asiasinga whalita mao le pureanga. Ia e whapena foi o na mai tauina tātou tusi. Tātou tusi o lo rikoda i tonu o tātou papatemanga, tātou whaipuiponga, ia tātou maliu. Tatu mai o e ngase o mea uma ia i tono tatu tusi e vava ai ai le epiko po ia maona malmata talo ai mo le nu o le atua mo tatou ia talo sia o le AUVA'A ai o record uma i lalo tatu maliu ma tatu fai puiponga se a o whaalongo mai po le anu le koe whai inkako fai puiponga po le meo po le to ipo nisi ia o le mea funa le tupu tatu e kalesia o se a to e whaien tatu whai puiponga. E lui ai o tau whanau talavou. Sila e tofinga le e kalesia matu te talo mana i o tau matua mo o tau. Ale ai, ia sa ili le lei le whai puiponga. Whai puiponga le lei le tama ma le teimi. Se o anga ia i loa ai tātou e a mio solia, ma mio whaaloalo. Se i o, ia, i le taunu unga, iai se tasi. Ia wale ola ino o sakala meta ia o le tatu e kalesia. O nā le te talo, pa afte kele pa tele sangatu le nei tae au, ia lewa e tamua, ia a wafo i le whae enga, ma le whae ina o le tau tangaluenga, ia ma lo whai o le whaiva. Many moons ago I had a chance to come and visit here, Laulii. Aso a ia la te high school. E masani ona o sawai o te moe nei Laulii. O te le saula te moe langa o le sunga i le whawhiangainga ia nei sina sa ilo natari.
sa mavasenga e masangi la ona mau mai ona fato singa o e le ri nai no ya ngeliko fai mai e le ngata i le tele o mea ai tono latu neu nei ai telefo ia tene au le leile nu nei ia o mea nā tate sahu ai vai kaka o lai lauri au i nei le fionga ala pati ma te ringa ma neia e leo te maitauina la mea ia te maitauina asa o le tumu i o tatou roko i la ia aso ia i le ngalo nei to ina e isi to ina la le vavi me alanga kari ma le o kele i aso ia ia msalo fai langi na maitauina i aso ia le tumu o le tatou mtanga luenga po le kalisia fo i nei Laulii ia Laulii e tua lava ia te o tau tatou puleanga ia usai o afo i mea e tatou te whai taulanga ai o lo sisila fonga o le atua i lao tau whainga taulanga ia lofa maleanga lei whaaftai tele le nei aso ia o te manatu o li masao ma le tausi ia tau maoe ma le nofo alo ma le ainga whaaftai tele lava ia mo le whainga taulanga le nei aso ma nei o musu aku ia pate sangatu la le ngol fuala au fungala au leo o le man nei o le manong e peia o Hawaii i le fungala au lea ia man nei fo ia ulai inga peia le o Hawaii whaaftai tele le whai taulanga tulanga ese masaulinga mata penang ia lo sisila fonga o le atua ia mo le whaaftai tele lava ia le fo ie si o mai le fionga le whaipule la taua mal tatu mal fantua ia malo fo i fai le faiva tulanga fo o tu mai le fo e awale tapu e ina fo o le tatu tamau ainga me fa so le tatu malo ia watu lava le nganga whaaftai talo fo i mo oe ia wal fianga ia nisi fo le tatu e kalesia te mari im fai launga lo ngalu dua i so se awala ia company mal tatu malo ia mise fo o tolu fanau batu le nganga whaaftai e whamanuia le atua ia tu tau ia lau fionga pa telefeta o sila fia o le fionga pa telefeta o io si ti akon a le anga fo nei ki akon e se le au le leio ki akon sa manatu lava ilana assignments e fai ina ia fo tofu sia ia tatu nu uma wale tau fai e mal malama ni tatu puleanga le to e pose lilo masalo famtala le fionga le ti akon ia o le tulanga o fautuanga na o mai ia e talia ma le fia ma le nganga whaaftai o le mea lea e le tu malanga e se aiti a kono o feta ma i tatou nu o Laulii o le anofo ia i nei mangalua i nei matanua i nei oi le ai ia e tapena ai o ia i lona whaunga ia e nofo ale fionga le ti a kono na o fionga le ti a kono ia au e te ita o lou malae lava le nei ma lou lau ele le nei e mesio na iouta ngata nei ia se ia o i le whaamavau lava o i sole e whaamavau ia whaaftai fo i tō fo i pūrou watu le nganga whaaftai lo tō walofa i le fionga pātere fionga ti a kono ia feta leto e tau whailoaina a sau le aso le whaunga e pio na fuafua ia te sema valu ia o tō si le fia mo tō loa pauleo le temi o le a whaua i le fionga pātere feta o se alo e whaasino ia i tatou puleanga tua oi ia o le temi mua nei maua le malosi ma le ola e tatou te whamoemoe fuafuanga le tua o le asfarilian se mawai atu nei na whaua i fiti ia stasi o alo le tatou puleanga o le li leo Paul Collins le alau ti a kono o auna i fiti o e whamoemoe te sema valu o le tausanga lava le nei o le a whau ina ailoa i la ua maosi taulanga ia lo fangia le fionga le ti a kono ia feta o feta ia e le aisana au lotu i nei so san tanga luenga po san so na aima o tangata i o ta se le ngaluenga ia e tau whaamtalaina lo to walofa maleang le lei ai whaaftai le fionga pātere sangatu e mese foi le fionga le toina o toina le fionga ia le sa ia ko ia vise ma le fantua malu le kalesia te fono ma lo le alofa whaaftai le ang le lei le fionga le ti a kono o tō mafutai e nei masina ia wā le taum whai atu i le whata whai taulanga ma lo whaaftai te tere atu tōu whanau talavou ia le tatu whaevangilia ia e mese lava ia o whatinonga o mea uma ia o lea e oso ale i o le whau ni tatu o talavou ma lo whaaftai
me se whanau tan misa, whaftai fo i ati o tō, se fo i le whaftai i le tato o whipese, whaftai tele un masao ma le tato o whipese, ia e longo a tato, tato vi inga o tō vi inga mo tō si ufonga, ia e number 1 a tato, pe a tato poto fo i le puleanga, ia le tau folaina ma whailo tō si ufonga mata ngō fie, ia i so se awala, whaftai tele lava, i lea fo i whainga taulanga ma le awaunanga, ia, telenta e po kau kala so e ia tatu filoai ia pe umal tatu taulanga pa ia o le misa ia mo tatu ainga uma ma e tatu fatasi ia le suafa o le tua ia i lona man malo sili ia mo fai in fata unuina me uma le nganga fia mo fai on tatu filoai ia tatu talu i kalsia tatu te maua pui ai o tou manai o tou ainga uma I'm so grateful for these opportunities to come and celebrate our Eucharistic celebration together with you. I am so grateful for these times, for this opportunity. So thank you, and I continue to pray that may the Eucharist shower you with all the blessings from Almighty God. May God bless and protect all of you. Tātou tutulai, ia mo le tātou whamlianga munu. Whamule se i puno no mai o tō wao, mo le whamanuianga le atua o le tali a mene. O le li ina whamausali ina o tō ilana e kālesia le ana ia atia i lunga o le papa o le whātua tua o Petelo, ia whamanuia ia o tō ai se whātua tua e le ma whanga e tia. Amen. O le ali ina fo ina ia ante o tō le malmalama o le whātua tua o no ngā luenga matala i ngā paulo pa ia. Ia whao Sofia o tō ilana whao aonga, ma ia o tō tai ai nisi ia ke riso, ai o le whao aonga ia o tō o langa. Ia vea kia Petelo, ma upu a paulo, ia moli mauola, ma talo sanga, e tai nai o tō le fia i le nuu tu mau, lea ua maua ai Petelo, ma lona koluse, ma paulo i le pelu. Ia vatasi reri mautou. Ia whamani atu tō le tua te mai ona le mana uma. I le suafal te ma le alo, le anganga pai ia.
malo, me unga leo le tusini o. O te whaamani no ua leo le tino, a ia si itia ke riso. Susu ole tuana te maatuku. Soi ukune ya polo ya e whaamalosi, malo oi le langi le taui. O apelulu o oi whaasusu ole tuana te maatuku. Maya
soani mai. O te toa tuli ai ia e soani mai.
Oh
Mic check, 1, 2, 3. Teleia o le sabi Tele foi la au le vau Tele manu pele leile langi Tele tene a whakasi Check 1, 2, 1, 2. Asili ai oe la o pele Talofa, 1, 2. Hello, check 1, 2. Te mai olo tupua E te lo leingoa Oh, let me hear you whisper Let me hear your sweet, sweet sound Let me put my arms around you Let me hold you now To my Laulii I tautala mai dia Poa tau ina e loa O loa la palena I te leina o la sami Te le po i la au le vau Te le manu e le i le langi Te le tine a kakasi Oi a sili ai o e la o pele La lele o Samoa Pe ma te mai o la tupua Me te lo leina 2, check 1, 2. Siva, siva maia Siva maia mana ia le tato aso e Siva, siva solo Siva lunga malalo awe ata maia Ata maia ia mana ia le tato aso Ata solo
Pole au maimoa, memu ole pese
Live on
fafatisina Ringaluenga ua maea Ua te tongela matila Wa'apulowile tualima Ningongo ole tuasibi Ua lele mawalunga ilunga Biia lea tua Faasa oloto taua Umalua fafatisina Nengaluenga ua maea Ua se tongela matila Wa'apulowile tualima Ningongo ole tuasibi Ua lele mawalunga ilunga Biia lea tua Faasa oloto taua Lo utofi o e sauia la upele Siva fata upati leo tele Soia o sevi inga lea umami Ia lea tua faiva venga Lo tautia Lo uola ilenga luenga La utautua Wa'awhetai tau si whea kainga Malore ko, malore kau Ooh yeah Tau te ane Wa'malole pale Malore kau Se falute ua solo Ya whenoa lo ufina malo O mo'onga ole loto Ya whaita ua maona so Petua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Eto tia leto famanino Ise falute ua solo Ya whenoa lo ufina ngalo O mo'onga ole loto Ya whaita ua maona so Pesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tia leto famanino Lo utofi oe saui ala upele Isiva fata upati leo tele Soia o sebi inga lea uma Ia lea tua faiva venga Lo utautinga Lo uola ilenga luenga La utautua Wa'awhetai tau si whea kainga Lo utofi oe saui ala upe Siva fa'ata upati leo tele Soia o sewi inga lea uma Ia lea tua faiva venga Lo utautinga Lo ola ilenga luenga La utautua Wa'awhetai tau si whea kainga Tau te ia
Ia ka whilinge kai au ia au lea supai au ka kōwani whauna. Ia au lea ua. Ma pumai ma whanenga mai ane. Ma manu le ngā kalanga. Ina whio mai o lawa whionga ine. Whaawa o ka mao le pureanga. Lawa whionga le pō, ko lio e kuale, ku mangwao. Nea foi mai kau le whio mai o lawa whionga ine. Ka maa foi o le mkanga luenga le whio mai o lawa whionga pakele sangaku. Ngā leo lo ka puai foi ine. Whio mai o whionga i ki a Kongo. Ia au le susu mai o lau songa i le whengai kaulangi. Ki ngā o le ngaluenga. Ia au le whekalainga foi si ka ngaka le ngai kai au lewa ka ko mafuka. Ia peonga. Ia i foi le ngai kai au ma le ka ko mafukanga. Mga kulai a lele wa ka oko le ang kongu le. Mawalunga o le ngai kai au. Ia au se kai au mangingo ma se kai au liunga lua i le lofa ma le anga le lei o le kua. Awa sa ka ko momoe ai le pungsa lele wa mawaku. Ia sa kau make lava le ngai kai au. Ai whaka i le lofa mareanga le lei o le kua a lele waka whaaka o ka uleleia le ngai kai au. Lele waka ko vaia le oso ai o le lama le angi mai o le lai. Ia a o se wha malosi au ma se wha malosi kingo fo i le paia o le mawalunga o le malu ma le pau o le mauka pe o ngai ai le ngai kai au mareasu. E ai la i o le whaikau o lele wa mamalu le. Lau mua sangako pekele mpaulo. Ia aua pau fo i le malaifongo i lalongiu mwhale malama fio ai le ala i salangoa. Ia fio ai lau kapau. Ia e suai le maa wasua ma le waifongoa. Ia e pui ai le whekalainga ku malele. Ia i laua ka makua ia al ka puainga le ngofu le aksua. Pa ia o le kua ma le ngai aso. Ha lele wa fio mai lau wa fionga ili. Whaao le kalesia o suri vaia. O le kua ia awal fe au maranga luenga le kua mga kulaia. O pa ia o saa o whai ngā o ngai aso ia o le aka ko whane ia i le kua. Wa o longa aso pa ia le ngai waka ko wauria ma le manguia. Ia o le aso e wha me melo ai le ngai makanga wenga awa.
o lele o lo surufa i ngem kanga wenga i koa mangu o le kala le lei sa koko masa a wale e kalesia mangaku la ia o ngai ka o manaso lo fionga le kama e po ia ma ko ke asua i pu vai malu puenga e ia se fa kaunga ngai ka o le ai ma ko ke le fa kama vale ma ko ke le fa ke me keme foi le so le fio mai ia ai u ia ile so ma ko ngau ia sila lava la fionga ia me foi le so pai kalainga se kanga o le ngai makanga luenga ia e kua le sami loa lele e luma fale le sami ia e kua fale fo ia ai le papama e le ola se ava a o le ngai kaua inga fai kaua ngai makali singe ka ave kuunga ia i lele ua mako kali fa loa lo le ngai aso mangaku la ia ua kako le kapaipu le kaiau le fio mai o la fionga le kamao le kalesia kapa foi se ipu le fio mai o le kamao le ngai makanga luenga ia e maua singa ava mo la kalainga sikangaka ia e mangaku ia e uia i lea ia su ia fainga ia e mau au nga whaavae pera ia saus kau lelea kau ai fai kau ngai o kungase lea au se ava whakali ia ua kapenga ia ina fio ako sa mako kamam kanga luenga fio pakele mal ngai e kalisia fio ako ti akono mal sungal whengainga ia kau ai fai kau ngai ia o le kungase lea kau kwakwe kau sa il malanga pe ako e kaliu leu koe na ufio ngai kamal puleanga ia me spol kalainga sikangaka le ngai kaiau ia alu rosa mako fam kalanga pe yaunga vaku siku alalo kalainga foi sikangaka ia langa o leo lo e mui kai mai fa fiao ko tio ka ko mai me malanga ia langa fionga i pe yonga ia foi lo fa mo le puleanga ia o so mako nganga ngi kaiau mako ngaka ai o wa mangava mai le fi mo se me kele ka ko ke fai kaulanga ai le ka ko filo inga ngi kaiau e u ia ile wo pupu wo mako lima ia kaua nga fai kaunga ia ua mako ui a wala ia ku masangi o le ngu ma le angai fungua ia mako peonga mako kali malo ai ia i le ngai fo i vaenga o le kako whamomoi peonga ia surfanga ia ale ngai mkanga luenga Kain mawawa pia maurunga makangarunga ngiwanga le. O fiamor ka mai po. Banga lava su pari seminario, madu lava le se ka ko fainga malanga. Ya ka poi mai. Se o fai su ka ko fam kalanga ro fain kara fa lo le wo pe mo pe. Ngiwanga le. Lo fe kalenga fanga po lo fiamor le. Pe kai fongo le kalesia. Mua koe, mua ilanga le se unga se valoa, o whaaku uku le se unga whainka lelo ka whiripepe la au o ka opo le whamore whikia. E ka lia fore kauka e poe, whainka lelo ka arunga ri ngafu ai o lak vasa. Nga i leo se mangaku, ia ka ulavanga o whaaku lou leo sa pai o le kua, a o surufanga fo i lea o le kakumkanga renga singaku pe kelo mpauro i le sou. Kolonga ia ngalo kai kui ya fio maurunga pa ia mkanga ruenga. Lele fio mai da fio mkanga se mkanga ruenga do fio pa kele sanako mango kenga. A fio ko insa fio ngale ki akong. Fio ngale sam na fio ngale feta. Sur fa ngana sur fa ngana ka ulangi la usunga vise sio ma fa kua. Ya pa ia vala vrea ware. Fio ngale kai fonga le maru lo lau. Lele e mai le kofi se pa ko kumalo le fiong foi pure mo non farkua yo kupu lava le mai mari foi poro foi kum kos por ka kum kanga luenga ile so ke mo ko le so ri on masinga lele wo ko i ko fungu le fiong ko mar pulenga su ali seminario yo maru lava le se ma ko fai malanga fai nga malanga ni kaeo o pa ia yo maru ke ngaku ro ke malai sa o kanga luenga ngi Ola pui pui ra lo ngiu fa malama wale le fio kama mari de fa pia ya inga o fio la vele la ka pau
Ola pui ala lea i le tamakua, whekalenga ia pele maulava, maru le akisua. Na ile se mangaku, ia ile se angola wesa mo mo whakasi mai o le kakua ia kako ni kai au. Ia o lava kako whafoi vi inga ma le whafkai ranga fiu. Longa alofo mo longa ngalei. Lea o kako kinking ia ia im sa soifua i mongo aole o mongo riu lau mea. Lea o kako sira whai langi maka ngofia ma soifua manguia. I o kia i kua la whalonga kamsawa kupui vau. O whapere o samkalanga, ka whima ia ka marong liu whakurala kaua se kau kala whainkara. Pa ia e whaloalo leo o pea. Whainkara awa ngari kai au aile maurunga mkanga renga. Fio la velero ka makau se mkanga renga mle kuingsa. Supa whaingainga. Pa ia la velero kai fongo man lau. Ia kai ngangin la veloa le kalesia. A se usu malu fo i ngofo akuro si o kapo e kalesia. Ia whainka awa ma awa ipu. Awa ngai whakaanga i kenga wa kama ewa. Awa ngā maki mai rawasa sa iri o ngafa leo ka ngu lau ngium whare malama. Awa ko whai maoka mo ngā i lawa, ngā lai usu le vai. Awa lawa ia ngā whorofora i ngā whangua e kari langi se ao le maro. Leo a mia lau ngium whare malama e whanga ngā sua wā o ngā kofi le kua, leo kara le so. Nau whionga kakai whakor mano le kare sia. Ia, ke mga ko kai ao le kungu whanga, keu whakui i lau o whionga, pa ia lau leo kula koa si kako e kare sia, mesa whekalanga i lau o kamakua, le koe au samkalanga si kangaki le so. Kai ao le whaolakanga ma le kala le lei, i le awhio aku lau ka laia, awhio au ngā kofi re kua, ku iai, au kai ao siri ngei, or kao ko fainga le kua e kako ke milikingo ai mulu au foi kako ke fufa ai ma fia i le aso sulfanga se ngako pe kero paulo i fa pera som kalanga ia fakasi mai le kua i ko la sa ngia so kako ava oi ia kai varalo alo ia ka fa moi ia mga kule au le koe so po ia le fale papale mali koe le ngai vai ngole aso po ia le kua. Ia ai momoli le nganga le whafkai le wanganga whekalai se kangaka. Ia ao se fufonga lafo ma se fufonga kau mulmoli ia awale fio mai o se o kako kamai po. Mga kula ia avele ia iuka e whai makaulanga o le ngai aso ma le whamomoe. Sau ia se kaimi ia unga ukoyo o la ia i kulanga o le ngai fo ia aso ma le whamomoe ia awale whekalai awale wanganga male. Kalai ngai ngai kula le aso ma le whamomoe. Ia ngai vai ngole so ia e se langonga ia o le ale koe ka ma ko inga lava sfam klanga o manga ko foi wa afu le sau fa inga le kala ia wa o foi le kai mi wa kaunga ka ko alo kali ni suama fa foi se fa malo si a sa iringa malo si le ngai vai ngol kai au ia ai le fa ki ale nganga fa kai ma le vivi le ku le ngai vai ngol kai au ma aso ngaku wa mai al ka ko kaulanga pa ia le misa le sa kau sabi ma kau ma fa le ngu o le kua ia ile kingo malkoko le ka kuari faula ia le fo isa ka ape fo ile fo ma single pa ia le ka ko fainga kaulanga ngi ka ia wa alwa le ia ia ko fu le ma sang bangu peonga ia ile faiva alo filima ia o se faiva fa le nganga ia peonga ka ngo ai so ka ma nga kula ia ngi va ngole aso ia o le asi o ka ko fa wa ia peonga ia ile fa mo ia le mesili fa kai ia le wa ka mai ile maukanga le pa ia le ka ko mafkanga ia pe o ngai va ngol ka ia manas Makule dengan sabuk pang kalau kuo malo kuo palolonga bium pa pojai ya coba yang patele makule ini kan bego kan ini supaya itu kuo yang bong cuma yang patele menurut kuo malo kuo wa kita kuo menurut kuo sabuk malo pasang nada yang nami dia isi ada isi di Malaysia dia mau bayar Kalau sampai bayu pada kalau baru sampai dari Malaysia, yang lihat berapa?
lo fa kai ya ole a ke ai kua mau kale ya se ka penga le manosio le kalsia ya e kau bang ngai ma lu fi ka ku fenga ko ai ngai vai ngor ka ya ai se ka penga mai le ka ko vai malu fa mole ka ko penga mai le ka ko vai malu no ma vai sa mane ya onga kam fa ya ku le sama ko fam kalanga ngai vai ngor ka man ka ko mafka ya o kau ka penga mai le vai malu ya ko nga lewa mo vengi pangi ngoe ko mo ne ko fa kai no fionga le kamau le ka ko pureanga ya peonga ka ngoma fa mangingo le sa nga nga lo fionga le skai mi ka ko kai ya ile pio mai o soma ko kama ki akongo le fionga ya feta ya le anga mau le sa nga lo fionga ya o so lai ya pensa faima me fifia lo fio mengi ongole nasi fo yo fonga nau le yo le mkanga venga ya wa ke popone lo fio o ke lo ai sa yo so mako kia kongo ilonga ko kai mi malonga ko eso le angi so mako kuanga ilo mako ngai yo ke lo la fa ngo fio fo ile pa mo mo so mako yo so mako kia kongo ya ai wa ngo le mo yo ya wa mako fo ai ngai vai kau ya ia le ring
Ia a o alo pe ia le kau ka pinga inga mai o ka ko nga i male ka ko pinga ko inga ngi ba ngol ka ko fa mo moe ia ai mga ku ia a kongo le mo wal ngi ngoe ia o la si kau papa a velo lo fa mo moe ia au ka pinga mai pe ka ko mafkanga mai au ka ko se nga fa kayo im ka ngol venga le fio ko pa ke se nga ko ia me foi ole au fa ngol venga pe nga ia le ka ko fa mo moe le ngai kai au ai ai se ka finga ia wa mga ku fo ia ngai ka nga fo ia le fa mo moe le ngai so ia ku fo i faiva ma ko ngia la wa fio ngai le ka ma po ia ai ai mga ku ia le ase ka mo fa ia ku le fa mo moe le ngai kai au le so ia pe o ngai ai ka ko mafkanga pe au ava ku sanga che kai au ma so kai mi mas ki o sola ia ese lava e ku ese ale ngai kai au i kelo kai au masanga ia ngem ka ngarenga ma ngai ka le sia ele la mau fo ngai ia bongo ka ko mafu kai foi ia ele no po afesi sulfanga ole a ko fio mai ai lo fio ngai ka mai po ia ko mo foi mau ia ole ai le ko sisila ngisho oringa pe o ngai ngai so ka ko mafkanga ia ole la walunga le fa mo mo ia ole nganga ia fa kai ia maloko mo malia ile ngai so ka ko mafkanga ia meso fainga kaulanga ia kauanga pa kauanga ia ua kau mafai na fionga ia pakele ia malengai foi mkanga luenga ia awas fa loalo ile fio mai o fionga ile kamai po ia meso ka ko mafkanga ngai kaiao sa mesua ia ole fa loalo a fa kamali ile fio mai o fionga ile kamai po ia ole kama foi o puleanga sa mo pongpang ia peonga ia ile ka ko mafkanga ia lewa anga ia ku kausalam fo kausalam male vai lolo male soinga ia ke ule vala parangi ole lau kalo na mo samo ke ngo masangi sau alu nawa fo fo in yo komersau ya ole sua ka sua foi lewa ki aku mamoka le samangol kosivi ya kau mafaya pa ia mkanga luenga le fiako so mako kama mkanga luenga le fion pakele a fion ki a kongo ya mesfoi ka poinga sunga fenga malengi ka lesia ya kau saidi se kofa
Tau, kala mai rumai. Kala mai, tau. Ya, ami kunga wa kang fai se ko fale ine, mai lo mo fionga ine. E po. Ya o alo faanga ma fa manguianga nge yo sulfanga wa. Ka penga foi ni mkanga lwenga ya ole. Me alo fa male. Ke kusi le na fio mai lo fionga ka mal pulanga ya kasi le afekala. Ya sawi skemi o aku fikalenga sikangaka ya mesfo ya se mingalio ya ngaku ya lo fionga pakere. Ya eu yao lau fangau o lau mkanga lwenga o lau ekalsia ya upo e masengai ma ko fale polu a malu ai fale malu ifaf ya mi ka ya mle aso mal fa moe ya kau mfayaku ya o se me alo falewa fai me alo fai mkanga lwenga ya ma ka ko ekalsia ya wan fa mga kuingol ka ko sulfanga ya lima se lau kala ya Yang selalu le falangi ngalio le fiong ti akono to ina. Yang sa yo. Esa la mosa ina ko inga e fika ko inga. La fiong ti akono to ina sa ya wo makua le ngalwenga. Ka u fai ko ngai ya ono faanga ma. Me lo fo ni ka kom ka ngalwenga. Ya pe ngo e sufanga. Ya lau roka ko mai ya feta lau fiong ti akono ya mo nga ngau ka ngalwenga ya melenganga fa kai ka ngalwenga ya malmaku kakalo ya ka ko wauria te se mavalu ya peonga ngona fiong le po le vo wa umanga o le va i ki ngala ikia ya ine yo fai ko ala e ui me kai fong ya ono fa ngal ka kum kangal benga ni foi vai kau o ka ko fa ngakul sulfanga ya la sunga fenga ka mlangi la sunga visasio ya ya le ko ai le u le fa lo la sunga fenga ya ngi ya so fa mo moe ya kau mo fa kau ngai ya ono fa ma lo fa foi ngai la sunga ni fai fenga ko ya lau o fionga bishop whafkaya ku fo iwa. Iai se kali ale ngim ka ngalwenga wa iai se ano au se whangau ia au se kama fo ngim ka ngalwenga. Ia lewa o kau ia au wale ngalwenga. Ia sunga lewa ia viangi ia o lo iai ngai kukuangia. Ia le aio kau ngai whekau ngai ia ua. Kau whea fo se melo whakau wa ale mo sunga lewa. Ave ia pakere singa koe. Ave ia tama, ave ia vise ia ua o lo wakali i whaoriori. Ile ngalwenga. Ya ele fa ngaloe ngale ka wa ngai nga fo yo soifu on fa ngau ya ono fa pengau nga o kaui ya ile fi au ngalwenga ya wa ku finga o skaulanga lu sunga se mingalio ya ele ai nge ya fi malkayau mafkanga ya piang fa yaku ya ele la mau wale nge ya bongoa ya kongu moa suang al bakele la nga ilu mol kofinga ya manguia ya mangakua makau yo dua kalsanga o la usunga semingalio vau fongua ya kam fayaku falano le ke kusila ya ele lava isa pasese ya lava ise se kam mafkanga im lava lele ya kakari leva pa ko fo yo ile la mua mal semingalio ya la uso akau fo yo lo va lua ile ulanga fa mo semingalio ya ole ya lo fo ile am ka ngalwenga i la usunga semingalio se lau kala ya ola karainga si kangaka ya ole awa fa afio lava le me ya iso ka kom kamam ka ngalwenga ya amuia ka fia pe ya oi o ka fio e muri ka pa au makamani ole ku ya ile mo se manguia amuia oi ole ke muri soka ko mau le puleanga ya ile ka umake fa manguianga ya kau nga fa ka ngai
la fo leo la fikalenga se kanga kaya pe nga fikalai ngia so ya wale ka koli kayao lu se la kalai o ko la fo nga la fikalenga ngia va ngol kayao mal ka ku mafkanga ya onga alu lo se ma ku fam kalanga ngia va ngol so le la kam foi melka ku ka mafkanga ya oi sau mai ka masil ka ko ke nei luma ole sai kam fai fa ke aku masia va nga ya alu ka mafkanga ya wa mau ku ku le va nga ka wa mai ka masil ke lumo bishop amormone aleng kama meng fa fingi ya ne ane wo mai ame so yai tik peta olau fa nga wa ni peta ya ka kilo nga ya o ka penga mai le ka mafkanga ya peonga baku ya yen mengaku ya lo fal kali sua ya maka ko wanga ya lo peonga ya foi lo fa fo ye ku fai bala wo fianga ni le po ya yen mengaku ya ole ngo ka u ole ya ole la aku lo fianga le po ya me foi le fio mai pa kele ya se fa pa ia ka ko keke ya fa mengaku ai le solufanga ya sanga ko peke don Paulo ya pe usu fo ka ko peso le asfanga ya pequeno Paulo ya fa manguia ngia so ya o ke amene ko ngi ya se ka penga ko ile kulanga ka ko ke male fa lo kene Mātou tō e atu lava i o luma lo mātou atu. Sila no whamai le ni aso tā ua. E meise o lau whanau nei le taulanga o whasoa mō mātou tangata. Ia whaulai lau whamunianga i o lātou ainga. Malupuikuia i lātou mai whalawe lawe o le nei o langa. Whamanuia i lātou umai ala i o karisia. Se e whamanuia le nei keke o lātou saunia. E whai mo whai longo le maualungo le mātou whae e ia wau ona tutofi. Na mani liu o no lau tala le lei. E pei o ni mori mauina ai i nā ue la soifua ma le ola. Whapa ia le nei keke. Whamanuia i sio mātou mtanga ruenga ma ainga umalama. E suafa o tamā. E alo ma le nganga pa ia. Amene. Lo, tai. Lo, ya. Ya, oleh ah. Pita tu teke, ya mai fam yang amul tatu wasu fia. Ya. Ai. Lo, fa kai la fiong. Ko mai kenga va ko ka ko keke. Ya, alei ko mai fa finge. Ya, haini, ya singa pese mali nga lewa. Mon mail ka ko mafkanga, ya mo no ka mafkanga. Ya kalau keluar langsung al fianga sio, ya mo se fa mangalo mo fa pa ia ka ko mafkanga lo kali so.
celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Baby, we're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Come on and celebrate tonight. 'Cause everything's gonna be alright. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. It's electric. You can't see it. It's electric. You gotta feel it. It's electric. Ooh, it's shocking. It's electric. Dig it up, Mr. Kelly, with that bubbly Mr. Melody, she's a moving along. Papa ia tau mafu. Wafo te mama le ano ma le ngana pa ia. Waftai tele le ali i. Sa matu ia li taimi o sola le wanga wangai o lau tino pa ia ma lau toto le whai tau langa lea. Mau tino ano matu mau umanga wha lea ngana. E ana i lau tino pa ia wha saka la meta ma lau toto pa ia. Matu la mai la sanga li nei vai ngono wasu pa ia le ali i. Mātou whasau ne talia fuolo ngolofa, fuole ele o mātou lima le ali i. Mātou tatano whaamare mole se e whapa ia, whaamanuia i e na saunia maangare lei so se a ingari nei e kālesi. O le mātou tatano le ala ia kerisa lo mātou ali. Sua wholta māma le ano ma le nganga pa ia. Amen. It's electric. Woogie, woogie, woogie. Daddy, you can't hold it. It's electric. Woogie, woogie, woogie. But you know it's there. Here, there, and everywhere. And got to move. I'm going on a party ride. I've got to groove. And from this music I just can't hide.
Mameleia. O velego, kofa. Ei, oi o simona. Boa. Toda de uma tauta, vale cala por dia dia. E boa lá para papel, sapão no panela da bancada. O por que se vai de música, o cheque vale baena. Dici a metà, eu sempre sei se vai o la tola. Alo pe kalisua ne fainga ne. Alo kalinga sua le kau. Fai kala ko I le fio me bishop. Bishop. Pa uma nge ya le mako. Pa ki o le so. Ta ma se va I siva ki a kongo mata. Ano va ko makua me I ai le. A va ko fa o le so fio pe kelo paulo e. Ale wo va ya na fio me bishop me. A siva la kama el pore bishop makau kia. Ya, me ai. Kakaria ya rifeta. Yon tia kono. Upo masangenge. Ja. Foi mau vai foi. O laso ngei, o laso pequeno Paulo. O lea wo ka ko ngei mala usim galio.
Mangkua. E o ala ka se ngali o. Ele ko kilo i kua. Kilo luma. O a be masa ngenki kilo ko ke mami uma. Kilo luma. Kau kau unga le alwa mambo le kam foi. Am kwa mode ro fa ye. Au kalvo wa se wa. Laga ko kalvo i mawia. Ta ha me foi. Al me ala ke mai. Kau mai no mo se fez la sibo. E kilo ia ia fianga le ko. Ya, kilo foi ke nga ka no. Au ke ko alu se si la uria. Na la uri eu sa u mole aonga si mari pera lea era sunga DJ ka ma se pese ala sa ne ko lua ya ko lua le la sa ala so ngai ya kilo mai ai ka ko ba ga ke ki mai ka ba ga awa ko kilo mai se la uri ya e wo kula so fu ya mol kofi os ka blanc fai ya, pasang yo luri. Ya, kal peste. Pasiva. O mea sa la so ngai wo kanga uma lang le ngai ka ko popo. Kanga uma me uma. Ya. Ije, sibo sa moa. Sibo lu ya.